Fell-awen. Azul, azul. Ttmenniɣ d akken igerrez. Yewweḍ-d usawaḍ-agi. Nerǧu ad d-leḥqem. Azul fell-awen akken ma tellam, lehna n Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ ad d-tili myal yiwen d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. D ayen ifazen nezzeh ad aɣ-yefk Sidi Ṛebbi i tikkelt nniḍen tagnit akken ad d-nemmeslay, akken tɛelmem, mačči ɣef yiman-nneɣ, mačči ɣef temsal n ddunit, lameɛna ad d-nemmeslay ɣef awal n Sidi Ṛebbi. D akken tɛelmem d akken ass-agi d tadwilt n tririt ɣef yisteqsiyen, isteqsiyen ladɣa i d-leḥqem akka, la page Facebook. Ad d-neddem asteqsi amenzu. Ṛṛuḥ n Yillu i d-yersen ɣef Yasuɛ, ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella yegzem dinna ay atmaten, arut-iyi-d akken ad ɛelmeɣ d akken ur d-ilḥiq ara ṣṣut ɣer din. Azul a weltma. Kem-id-ɛerḍeɣ ad d-teɣreḍ taṣeddart-agi di Matta, ixef wis 3, taṣeddart tis 16. Ad d-nesmeḥs ay atmaten. Azul a gma, ad k-ibarek Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ad d-ɣreɣ di Matta, ixef wis 3, taṣeddart tis 16 s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akken yettwaɣḍes Yasuɛ, yeffeɣ-d seg waman, igenwan ldin-as-d, dɣa iwala Ṛṛuḥ n Yillu iṣubb-d am yitbir, yers-d fell-as. Amin. Amin. Taṣeddart-agi ihi tella di Matta, di Linǧil, akken i t-id-yura Matta, ixef wis 3, taṣeddart tis 16. Tenna-d dakken Yasuɛ yettwaɣḍes, akken yettwaɣḍes Yasuɛ, yeffeɣ-d seg waman, igenwan ldin-as-d, dɣa, yeɛni ldin-as-d i Yuḥenna aɣeṭṭas, dɣa iwala Ṛṛuḥ n Yillu iṣubb-d am yitbir, yers-d fell-as. Ṛṛuḥ n Yillu yers-d ɣef Lmasiḥ. Asteqsi i d-ittunefken, ma yella Lmasiḥ akken i d-yura di Matta fell-as d akken ilul-d s Ṛṛuḥ Iqedsen. Yasuɛ ladɣa yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. D lekmal n tṛebbanit daxel n tfekka. Amek ihi di tṣeddart-agi i ak-iqqar d akken yers-d Ṛṛuḥ Iqedsen fell-as? Wagi i d asteqsi i d-fkan watmaten-nneɣ. S ṛṛeḥma n Yillu, ad neɛreḍ ad d-nerr ɣef usteqsi-agi ara d-yawin aṭas n lfayda, ladɣa ɣas akka i wigad yellan ttmeslayen-d si ddyanat nniḍen yid-neɣ, bɣan ad issinen neɣ bɣan ad sqerdcen timsal am tigi. Ihi yewweḍ-d lawan d akken nekkni ad d-nemmeslay fell-asent. Ad d-neddem ay atmaten adlis n Tuffɣa, ixef wis 29. Adlis n Tuffɣa, ixef wis 29. Taṣeddart tamenzut. Ad ǧǧeɣ weltma-tneɣ ad d-tɣer. Ama d taṣeddart tis 4. Ɣer-d a weltma. Aman ad d-ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Atan wayen ara txedmeḍ i wakken ad d-tɛezleḍ Harun akked warraw-is, ad ten-tesbeddeḍ d lmuqeddmin ara iqeddcen fell-i. Ddem-d aɛejmi akked sin n wakraren ur nesɛi lɛib, ɛerk-d s wuren n yirden iɣerman ur nesɛi iɣes n temtunt, tiḥbulin ur nesɛi iɣes n temtunt iɛerken s zzit, akked teḥbulin ur nesɛi iɣes n temtunt idehnen s zzit. Awi-ten-id di tqecwalt, mi ara yi-ten-id-tqeddmeḍ, aɛejmi-nni akked sin n wakraren-nni. Ad d-tqeddmeḍ Harun akked warraw-is ɣer zdat n tewwurt n uqiḍun n temlilit, ad ten-tessirdeḍ dinna s waman. Atan umeslay i d-ifka Umeɣlal i Musa akken ad issizdig Harun akked rebɛa n warraw-is, i wakken ad kecmen ɣer leqdic. Fehmet-d aytmaten ayen i d-neqqar. Tenna-d, atan wayen ara txedmeḍ i wakken tɛezleḍ Harun akked warraw-is, ad ten-tesbeddeḍ d lmuqeddmin ara iqedcen fell-i. Ddem-d aɛejmi akked sin n wakraren ur nesɛi ara lɛib. Ɛerk-d, smaḥset-d aytmaten, ɛerk-d s wuren n yirden iɣerman ur nesɛi iɣes n temtunt. Zuǧ, tiḥbulin ur nesɛi iɣes n temtunt iɛerken s zzit. Kraḍ neɣ tis tlata, akked teḥbulin ur nesɛi iɣes n temtunt idehnen s zzit neɣ irucen s zzit. Akk tiḥbulin-igi, akk iɣerman-igi, awi-tent-id di tqecwalt, yiwet n tqecwalt. Mi ara yi-d-tqeddmeḍ aɛejmi-nni akked sin n wakraren-nni. Ay atmaten, aql-aneɣ ad d-nettarra ɣef usteqsi i d aɣ-d-fkan, ma yella Yasuɛ Lmasiḥ d netta i d lekmal n tṛebbanit daxel n tfekka, ma yella Yasuɛ Lmasiḥ d netta i d Sidi Ṛebbi i d-yusan di tfekka, ma yella Yasuɛ Lmasiḥ d netta i d-ilulen s Ṛṛuḥ Iqedsen, amek ihi Lmasiḥ yesɛan Ṛṛuḥ Iqedsen, yers-d fell-as Ṛṛuḥ Iqedsen? Ad d-nerr aytmaten ɣef usteqsi-agi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d wayen yessers deg-neɣ, mačči i wakken ad nzux, lameɛna i wakken ad neqdec ɣef Yillu, ad neqdec ɣef wegdud n Yillu. Walit aytmaten, akken ad yekcem Harun akked rebɛa n warraw-is di leqdic, yiwi-d lḥal d akken lḥaǧa tamenzut, ilaq ad yexdem Musa timsal-igi. Ayen ad aɣ-d tiḥbulin ara d-yeddem Musa, neɣ d ayen ara d-yexdem Musa, ad t-id-yeɛrek s wewren. Tira-agi tenna-d, ɛerk-d s weɣrum n yirden, neɣ s wewren n yirden iɣerman ur nesɛi iɣes n temtunt. Wagi d lḥaǧa tamenzut. Taɣawsa tamenzut, ad d-yeɛrek Musa taḥbult rekti, lameɛna mebla iɣes n temtunt. Tagi d taɣawsa tamenzut. Ad d-yernu tiḥbulin ur nesɛi iɣes n temtunt, lameɛna yenna-yak ad ɛerkent s zzit. Ar daxel urekti ad yili zzit. Ṣṣenf amenzu d taḥbult, lameɛna ur tesɛi wara iɣes n temtunt. Ad tt-yerr akka deg idis. Ad d-yernu taḥbult ur nesɛi ara iɣes n temtunt, lameɛna teɛrek s zzit. Ɣer daxel tesɛa zzit. Ad tt-id-yerr akka deg idis. Taɣawsa tis tlata, ad d-yernu tiḥbulin neɣ taḥbult irucen s zzit. D ayen ibanen d akken ur tesɛi wara iɣes n temtunt, lameɛna truc s zzit. Akk tlata n leṣnaf iɣerman-igi, ad ten-id-iger deg yiwet n tqecwalt. Tira Iqedsen, aytmaten, iwacu d-mmeslay ɣef temsal-agi? Rasul Bulus yenna-d dakken kunni d arekti yettwaɛeǧnen, lameɛna mačči s yiɣes n temtunt, axaṭer aytmaten, iɣes n temtunt di Tira Iqedsen yettmeslay-d ɣef uselmed n Ifariziyen. Lmasiḥ yenna-d: "Ɣurwat iman-nwen seg yiɣes n Ifariziyen." Inelmaden fehmen dakken ad d-ittmeslay ɣef uselmed les scribes et les pharisiens. D aselmed yesɛan lxaluṭa, d aselmed ur iṣeḥḥan ara. Iɣes n temtunt yettmeslay-d daɣen ɣef ddnub. Iɣes n temtunt yettmeslay-d ɣef ddnub. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi yessuter-d i Musa ad yexdem taḥbult, neɣ ad yeɛrek arekti, ad yexdem tiḥbulin ur nesɛi wara iɣes n temtunt. Ama d taḥbult weḥd-s, ama d taḥbult iɛerken s zzit, ama d taḥbult iṛuccen s zzit, ayagi yakk ad yili ur yesɛi wara iɣes n temtunt. Mi ara d-nemmeslay ɣef urekti, ara d-nettmeslay ɣef tfekka. Ara d-nettmeslay ɣef tfekka. Ɣef wayagi, Yasuɛ Lmasiḥ yiwi-d lḥal ad d-yeddem tafekka, lameɛna d tafekka ur yesɛin ara ddnub. Yeɛni d tafekka ur yesɛin ara iɣes n temtunt. Ay atmaten, ad d-nessefhem awal n Sidi Ṛebbi s wawal n Sidi Ṛebbi. Dagi ad d-ldiɣ snat n tacciwin, ad d-mmeslayeɣ imi Sidi Ṛebbi yemmeslay-d di Tira Iqedsen ɣef lmizan. Ur nettzeggid ara, ur nessenqas ara, lameɛna nexdem lketyal. Ay atmaten, awal n Sidi Ṛebbi d netta s timmad-is i d lmizan. Awal n Sidi Ṛebbi d netta i d lmizan iɛedlen. Ur tzemreḍ ad tzeggdeḍ, ur tezmireḍ ad tesneqseḍ. D awal n Sidi Ṛebbi kan i yellan d lmizan iɛedlen. Ma yella tukreḍ di lmizan, tukerḍa n lmizan d wagi i d aselmed n lekdeb. Wagi i d aselmed n lekdeb, les faux enseignements. Mais ma yella aselmed yella iṣeḥḥa, aql-ak di lmizan. Awal n Sidi Ṛebbi ara k-iweznen. Ɣef wayagi i d-neqqar ay atmaten, ilaq ad nwali aselmed iṣeḥḥa neɣ ala. D acu i d lqanun? D acu i d la référence? D acu anda ara nuɣal? Tuɣalin ɣer lmizan n ṣṣeḥ yellan d awal n Yillu. Lmizan ass-agi yusa-d, isem-is Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i d lmizan n Sidi Ṛebbi iɛedlen, netta i d lqanun iseggmen. Surfet-iyi aytmaten, sɛiɣ leḥbab-iw akka i d-istabaɛen ama di YouTube ama di Facebook. Ttmeslayeɣ-d s teqbaylit, s tlisa kan n wayen i ssneɣ s teqbaylit. Imeslayen iweɛren n teqbaylit, ur zmireɣ ara ad ten-sqedceɣ ladɣa di srid, laxaṭer llan watmaten tisetmatin ur ifehmen ara imeslayen n teqbaylit, ladɣa même wigad mazal ur ttwassnen ara. Ɣef wayagi ad d-mmeslayeɣ taqbaylit i fehmen watmaten tisetmatin. Iswi-inu d akken ad sleḥqeɣ tikti yellan di Tira Iqedsen. Azul fell-akent wigad i d-ileḥqen tura. Walaɣ-k-id a gma Yasin, ad k-ibarek Sidi Ṛebbi mi telliḍ. Ahat ad sɛuɣ cwiṭ n lweqt akken ad d-rreɣ ma cfiɣ d akken tefkiḍ-d asteqsi ɣef Matta, ixef wis 17, taṣeddart tamenzut ama d tis 3. Uriɣ-tt-id d akken d asteqsi f ara d-nerr ass-agi di tedwilt-agi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Aql-aɣ ad d-nettarra ɣef usteqsi yeɛnan Lmasiḥ. Ma yella Lmasiḥ netta yesɛan Ṛṛuḥ Iqedsen, amek ihi i d-tenna Tira d akken Yeḥya Aɣeṭṭas iwala igenni yefteḥ, yeldi, yuder-d Ṛṛuḥ Iqedsen? Nenna-d aytmaten, ddem-d tiseddarin-agi deg udlis n Tuffɣa, anda Sidi Ṛebbi yessuter i Musa ad yeɛzel Harun akked warraw-is akken ad qedcen ɣef Umeɣlal deg ufakan. Twalam d akken d ayen ad d-nini akka yeɛna leqdic. Yiwen uqbel ad yeqdec, yella wayen i t-id-izwaren. Ayen i t-id-izwaren aytmaten, d timsal i d-nettadder akkagi, ladɣa d tigi i ilaq daɣen ad nnekmalent di Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek aṭas s wazal. Ɛerk-d s wewren n yirden iɣerman ur nesɛi iɣes n temtunt. Tagi d tamenzut. Tis snat, a gma Yasin, tiḥbulin ur nesɛi iɣes n temtunt, lameɛna ɛerkent s zzit. Ɣer daxel yella zzit. Tis tlata, tiḥbulin ur nesɛi iɣes n temtunt, lameɛna ruccent s zzit. Tetbeɛem-iyi-d ay atmaten, ayagi akk d tiḥbulin, yettwaxdam akk, yettwaɛrak akk s yiwen n ṣṣenf n wewren n yirden, yemcarak daɣen d akken ur yesɛi wara iɣes n temtunt, yemgarad deg wayen akka ara d-nini. Amenzu d taḥbult kan, wis sin d taḥbult lameɛna teɛrek s zzit ɣer daxel. Ṣṣenf wis tlata d taḥbult lameɛna trucc s zzit. Sidi Ṛebbi aɣ-ibarek. Lmasiḥ mi d-iddem aɣrum, yenna-d: "Wagi d tafekka-inu." Yettmeslay-d ɣef tfekka-ines. Dagi ad nwali dakken taḥbult d tafekka, d le corps, d tafekka, d lǧessa. Lameɛna ur tesɛi wara iɣes n temtunt, yeɛni ur tesɛi wara ddnub. Lmasiḥ ay atmaten, d netta i d aɣrum, d netta i d taḥbult, ur nesɛi wara iɣes n temtunt. Lameɛna mačči d aya. D ṣṣeḥ, s tidet, Lmasiḥ yextar-d yiwet n lqaɛa, isem-is Meryem. Deg-s i yebɣa ad yexdem leqdic-agi, deg-s i yebɣa ad yeddem i yiman-is tafekka, taḥbult. Taḥbult-agi ad tili ur tesɛi wara iɣes n temtunt, ur tesɛi wara ddnub. Mačči d aya. Lmasiḥ daɣen d taḥbult ɣer daxel yesɛa zzit. Nessefhem-it-id aytmaten dakken zzit d Ṛṛuḥ Iqedsen. Zzit d Ṛṛuḥ Iqedsen. Lmasiḥ s timmad-is yenna-d di Luqa ixef 4 taṣeddart tis 18: "Ṛṛuḥ n Yillu yella fell-i, idehhen-iyi." Akka ad nefhem dakken Ṛṛuḥ Iqedsen d netta i d zzit. Mazal aytmaten ad d-nmeslay ɣef zzit timqeddest. Xemmeɣ-d aṭas ayagi ɣef zzit timqeddest, ur d-mmeslayeɣ ara aṭas, lameɛna fkiɣ-d ayen i tella lfayda. Zzit timqeddest mačči zzit uzemmur. Zzit uzemmur d cwiṭ si zzit timqeddest. Yesɛa lketyal-is. Zzit timqeddest d lxaluṭa n xemsa n leṣnaf n tjeǧǧigin. Ayagi ad d-nmeslay fell-as mbeɛd. Yella wayɣer, ad d-nessefhem ayɣer akk lketyal n myal ṣṣenf n zzit. Ayɣer ilaq xemsa n leṣnaf n tjeǧǧigin. Ayagi aytmaten ad d-nmeslay fell-as. Akken ur tettwalim ara iqeddacen yetteddmen tiqerɛunin n zzit uzemmur, ad k-yini wagi i d zzit n l'onction. Ay atmaten, ilaq ad aɣ-teddmem, laxaṭer ad wen-d-nini tidet. Nenna-d aytmaten, Sidi Ṛebbi yefka-d lmizan-agi d awal n Sidi Ṛebbi. Ma yella tzegḍeḍ ad d-iban, ma yella yenqes ad d-iban. Yernu yewɛed Sidi Ṛebbi deg udlis n Uweḥḥi, kra win ara izeggden, kra win ara yesneqsen deg udlis-agi, Sidi Ṛebbi ad ikkes isem-is seg udlis n tudert. Mazal ad d-nexdem aselmed. Ad ken-weɛdeɣ aytmaten dakken myal tikkelt ad d-nas ad d-nmeslay. Ala timsal tijdidin, ala ayen ur teslim ara s imeẓẓaɣ-nwen, ala ayen ur d-yusan ara ɣer lbal-nwen, axaṭer d acu-agi i ihegga Sidi Ṛebbi i wigad i t-iḥemmlen. Timsal ur d-nesli ara yakan, timsal ur nessin ara, d ayen ur d-yerrin ara akka, d ayen ur d-yusan ara di lbala n wemdan, i d-ihegga Sidi Ṛebbi d tamusni i wigad i t-iḥemmlen. Nusa-d ad d-nmeslay ɣef igenni dagi di lqaɛa, ay atmaten. Mazal ad d-nesselmed ɣef zzit timqeddest. Aṭas n temsal ad d-nkuriji, aṭas n temsal, bien sûr, ad d-nesselmed akken ad nili di tidet, mačči di lekdeb. Yasuɛ Lmasiḥ yeddem-d, yiwi-d lḥal ad d-yekcem ɣer ddunit-agi, inuda di lqaɛa anta ṣṣenf, anwa ṣṣenf n tmeṭṭut i ilaq ad yextar. Ass-nni di lqaɛa iwala-d Sidi Ṛebbi Meryem. Nekk a wen-d-iniɣ aytmaten s Ṛṛuḥ Iqedsen, lukan i d-yufa Meryem mebla axḍib, Sidi Ṛebbi ur tt-id-iɛennu ara. Sidi Ṛebbi ur ittextiri ara Meryem. Laxaṭer aytmaten, Meryem seg wegdud n wat Isṛayil, Lameɛna agdud n wat Isṛayil yesɛa leɛrac. Meryem tefruri-d seg wat Lewwi. At Lewwi d ccetla n lmuqeddmin akked lmuqeddmin imeqqranen. Tagi d Meryem. Lameɛna ilaq Meryem ad tili d tameṭṭut yettwaxeḍben i yiwen wergaz isem-is Yusef. Lameɛna Yusef seg wegdud n wat Isṛayil, lameɛna ur d-yefruri wara seg wat Lewwi. Yefruri-d seg wat Yahuda. Tebɛet-iyi-d aytmaten, laxaṭer wila ma yella qesden-ken-id ad wen-d-fken asteqsi, wigad yettnadin ad issinen, neɣ wigad yesmussusen, ad d-tekkseḍ ajenwi-agi ara k-d-fkeɣ akka. Wagi ara ten-yeǧǧen ad yessusem. Sidi Ṛebbi yeɛna-d yiwet n tmeṭṭut, Meryem, i yellan si lɛerc n wat Lewwi. Yeɛna-d daɣen tameṭṭut-agi ladɣa laxaṭer tesɛa argaz, Yusef, yellan seg udrum n wat Yahuda. Ayɣer? Laxaṭer igelliden tteffɣen-d seg wat Yahuda. Lameɛna lmuqeddmin akked lmuqeddmin imeqqranen tteffɣen-d seg udrum n wat Lewwi. Ɣef wayagi, ay atmaten, Lmasiḥ akken ad d-yeffeɣ, Yasuɛ, akken ad d-yas ɣer ddunit, ad yili d lmuqeddem, ilaq ad d-yeffeɣ seg imawlan yellan seg udrum n wat Lewwi. Akken daɣen ad yili d agellid, ilaq daɣen ad yili yeffeɣ-d si twacult yellan n wat Yahuda. Est-ce que tfehmem? Win i d-ifehmen ad yekteb amin, ay atmaten. Bɣiɣ lukan ad ilin wulawen ijeǧǧigen, asmi ad d-nmeslay ad d-tewtem ijeǧǧigen, ad d-ternum ulawen. Parce que aytmaten, Illu, ay atmaten, ur nezmir ad nettwakellex même di la Bible, ay atmaten. Ur nezmir ad nettwakellex wila ma tella zzyada neɣ nnuqsan, ay atmaten. Ṛṛuḥ Iqedsen yella uciri n lanbiya. Tira Iqedsen asmi ara tt-teɣreḍ, Ṛṛuḥ Iqedsen ad yeqdec, ad k-d-issefhem anda ixuṣ, anda izad. Nekk ar ass-agi adlis-agi n Tira Iqedsen iɣleb-iyi, axaṭer ur t-ǧbideɣ ara. Nenna-d, ay atmaten, Meryem ilaq ad d-teffeɣ seg udrum n wat Lewwi, akken Lmasiḥ ad yili d lmuqeddem, daɣen d lmuqeddem ameqqran. Daɣen mačči d aya, ilaq Lmasiḥ ad d-yeffeɣ seg udrum n Yahuda, laxaṭer Yahuda d adrum n igelliden. Ɣef wayagi ilaq Lmasiḥ daɣen ad yili d agellid. Lukan yezgel ulac Yusef di teqsiṭ-agi n Meryem, ay atmaten, ad ncerreg Linǧil-agi, ad d-nini d lekdeb. Ad ncerreg Linǧil-agi, ad d-nini d lekdeb. Mi laxaṭer Sidi Ṛebbi yeẓra ayɣer i d-yextar Meryem, ayɣer i d-yextar Yusef, ayɣer lkupl-agi, akken Lmasiḥ ad yili d netta i d lmuqeddem ameqqran, laxaṭer Meryem teffeɣ-d seg wat Lewwi. Akken daɣen ad yili d agellid igelliden, laxaṭer Lmasiḥ yeffeɣ-d seg uẓar n Yusef yellan seg udrum n Yahuda. Yella win i d-yefkan asteqsi, yenna-yak, lameɛna Yusef ur yefki wara zzerɛ i Meryem akken ad tesɛu Yasuɛ. Amin. Ad k-d-iniɣ oui, amin. Di Isṛayil, ay atmaten, win yuɣen iger neɣ ayla, ayla-nni d ayla-s, d akal-is. Tebɛet-id, ay atmaten. Ma yella uɣeɣ ayla-igi d ayla-w, ma d acu d-yeffɣen seg-s, ma d acu d-yemɣin deg-s, daɣen d ayla-w. Ɣef wayagi Yusef, Meryem tella d taxḍibt-is. Ay atmaten, asmi ad d-nini taxḍibt, di Tira Iqedsen, Sidi Ṛebbi yenna-d, iceggeɛ-d lmelk ɣer Yusef, ini-as: "Ur ttaggad ara, ad teddmeḍ yid-k Meryem tameṭṭut-ik." Dagi ad nefhem taxḍibt di Tira Iqedsen d tameṭṭut-ik. Amin. Taxḍibt di Tira Iqedsen d tameṭṭut-ik. D tameṭṭut-ik. Ɣef wayagi, ay atmaten, ad nwali imi Meryem d tameṭṭut n Yusef, amzun d lqaɛa n Yusef, amzun d iger n Yusef, amzun d ayla n Yusef, ayen ara d-yemɣin deg wakal-agi, ayen ara d-yeffɣen di lqaɛa-agi, d ayla n Yusef. Amin. Amin. Twalam aytmaten amek i teqqen tira iqedsen, ulac wi izemren ad d-izegged, ulac wi izemren ad d-iruḥ ad d-iftu. D Ṛṛuḥ Iqedsen kan i yesɛan tazmert ad aɣ-d-imeslay. Nenna-d aytmaten, Yasuɛ Lmasiḥ netta yeddem-d tafekka, ayen i d-nessefham dagi d taḥbult, lameɛna ur nesɛi wara iɣes n temtunt, ur yesɛi wara ddnub. Zzit. Ɣer daxel yesɛa Ṛṛuḥ Iqedsen. D Ṛṛuḥ Iqedsen yeddem-d taḥbult, d Ṛṛuḥ Iqedsen yeddem-d tafekka, yeddem-d lǧessa, iruḥ-d ɣer lqaɛa. D ṣṣeḥ, Lmasiḥ ilaq ad iɛic 30 n ssna, mbeɛd yakan ad ikcem ɣer leqdic. Si 30 n ssna akken ad tkecmeḍ ɣer leqdic. Mi akken ad ikcem ɣer leqdic, mačči kan ad yili d taḥbult ur nesɛi wara iɣes n temtunt, mačči kan daɣen ad yesɛu Ṛṛuḥ Iqedsen, lameɛna ay atmaten ilaq ad irucc s zzit. Ilaq ad yili d taḥbult iruccen s zzit. Tebɛet-iyi-d aytmaten akken ad nelḥu jmiɛ d wawal n Sidi Ṛebbi. Tella yiwet n tira, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Ma telḥiḍ d weḥbib-ik deg ubrid, ad k-d-iniɣ tidet, xdem d akken kečč ad temṣalaḥeḍ yid-s akk ṭul n ubrid. Laxaṭer ma temxalafeḍ yid-s, ad k-iṭṭef, ad k-isellem, ad k-awin ɣer lḥebs." Aḥbib-ik aytmaten d awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi, tebɣiḍ neɣ tugiḍ, ilaq ad telḥuḍ yid-s. Akka, ad telḥuḍ yid-s akk ussan n ddunit-ik. Ma temxalafeḍ yid-s, yufa-k-id wawal n Sidi Ṛebbi, temxalafeḍ yid-s. Awal n Sidi Ṛebbi d aḥbib. Walit Liɛazar, aytmaten, asmi i iteddu d Lmasiḥ. Liɛazar yeḥrec, am kunni ladɣa. Am nekni. Neḥrec si tura, nexdem lɛalaqa lɛali akked wawal n Sidi Ṛebbi. Mi ma yella nemmut, akken immut Liɛazar, Sidi Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ yemmekta-d Liɛazar d aḥbib-is. Liɛazar yelḥa yid-i, d aḥbib-iw, yelḥa yid-i. Yenna-d: "Ihi tura nekk ur t-ttaǧǧaɣ ara, ur t-ttaǧǧaɣ ara, ilaq nekk ad ruḥeɣ ad t-id-ḥyuɣ." Ay atmaten, lweɛd n Sidi Ṛebbi d akken kra win yelḥan d Lmasiḥ, am Liɛazar, ixedmen aḥbib-is d Lmasiḥ. Gloire au Seigneur Jésus. Kra win yelḥan d wawal n Sidi Ṛebbi, yerra awal n Sidi Ṛebbi d aḥbib, awal n Sidi Ṛebbi ur k-ittaǧǧa wara, ur kem-ittaǧǧa wara. Ad k-id-inadi walu kan ad tiliḍ di laxert. Walu kan ad tiliḍ deg uẓekka, awal n Sidi Ṛebbi ad d-yas ad k-id-ileqḍ, ad k-ini: "Ṛwaḥ, keččini d ayla-w, kemmini d ayla-w." Ad k-id-yeḥyu. Dagi i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ: "Win yumnen yis-i, ad t-id-ḥyuɣ ass aneggaru." Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ, netta i d-yeddmen tafekka ur nesɛi wara iɣes n temtunt, ur yesɛi wara ddnub. Yasuɛ Lmasiḥ d netta i yeččuren ɣer daxel d zzit, yesɛa Ṛṛuḥ Iqedsen. Mačči d aya. Akken ad ikcem ɣer leqdic, ilaq ad yesɛu aṛuccu n zzit. D wagi i d Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣef d-imeslay Yuḥenna, Yeḥya Aɣeṭṭas, asmi d-yenna: "Igenni yeldi, walaɣ Ṛṛuḥ Iqedsen yuder-d fell-as." Asmi d-yuder Ṛṛuḥ Iqedsen ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, iṛuḥ ilaq ad yebdu leqdic, ilaq ad ixdem leqdic. Yettruḥu si temdint ɣer tayeḍ, yettẓẓeɛ lerwaḥ imeɛfan, yesseḥlay myal aṭṭan. Ad iniɣ i iqeddacen dakken Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d di Luqa 4:18: "Ṛṛuḥ n Yillu yella fell-i, idehhen-iyi. Iceggeɛ-iyi-d i wakken ad xedmeɣ, ad qedceɣ." Ad tt-id-nɣer, aytmaten, Luqa, ixef wis 4. Luqa, ixef wis 4. Ad nsel, aytmaten, i wawal-agi: "Ṛṛuḥ n Ssid atan fell-i, idehhen-iyi ad beccreɣ Linǧil i yimeɣban. Iceggeɛ-iyi-d ad berrḥeɣ i yimerhan tilelli, ad iniɣ i yiderɣalen walit, ad beccreɣ tilelli i wid yettwaɛeṣren." Akken Lmasiḥ ad yexdem akk timsal-agi, ilaq, amin, ilaq d'abord ad yili Ṛṛuḥ Iqedsen yuder-d. Ilaq d'abord ad yili Ṛṛuḥ Iqedsen yuder-d. Idehhen-iyi i wakken ad beccreɣ. Aytmaten, mačči laxaṭer tbeɛdeḍ i ddnub, gloire au Seigneur, ma yella twexxreḍ i ddnub, aql-ak d arekti, i yeɛǧen Sidi Ṛebbi. Yeɛǧen-ik Sidi Ṛebbi. Iweqqem-ik, iḍewwer-ik, yeɛǧen-ik, yefka-yak tiyita, ipatik akken i ilaq, i wakken ad tbeɛdeḍ i ddnub. I wakken ad k-ineqqi. Ur k-ixdim ara iɣes n temtunt. Nettoyer, k-ineqq-ak ad tiliḍ d amdan, un frère, une sœur, yellan d azedgan, ur tesɛiḍ ara ddnub. Gloire au Seigneur, d ayen ifazen. Lameɛna mačči d aya. Annect-agi ur k-ittsemmiḥ ara ad tbecreḍ Linǧil. Annect-agi ur k-isemmeḥ ara ad d-taliḍ ad tqedceḍ i wegdud, neɣ ad tbecreḍ i wegdud, neɣ ad tẓeɛḍ lerwaḥ imeɛfan. Win ara ixedmen ayagi, atan iger iman-is di le danger, di twaɣit. Ɣef wayagi, acini nekkini ḥusseɣ qqimeɣ yuder-d Ṛṛuḥ Iqedsen fell-i? Amin, d ayen ifazen, d ayen igerrzen mliḥ, tesɛiḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. Amin, Ṛṛuḥ Iqedsen ur k-d-ifki wara, ur k-d-ittunefk ara i wakken ad tbecreḍ. Ṛṛuḥ Iqedsen ittunefk-d i wakken ad nettusellek. D acu d-tenna Tira Iqedsen? Win ur nesɛi wara Ṛṛuḥ Iqedsen mačči d ayla n Lmasiḥ. Akken ad tiliḍ d ayla n Lmasiḥ, d ayla n Sidi Ṛebbi, d win yettuselken, ilaq ad tesɛuḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. Wagi i d zzit zdaxel-ik. Wagi i d zzit zdaxel. Walit aytmaten, ur d-yettas ara Ṛṛuḥ Iqedsen ḥaca zdaxel n teḥbult. Oh Seigneur. Ḥaca zdaxel n teḥbult ur yesɛin ara iɣes n temtunt. Ay atmaten, zzit, Ṛṛuḥ Iqedsen ur d-yettas ara ḥaca ma yufa-k-id d taḥbult ur yesɛin ara iɣes n temtunt. Kra n win n tin ileḥḥun di ddnub, ur sseḍmaɛ ara iman-ik, ur sseḍmaɛ ara iman-im d akken ad tesɛuḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. Zéro. Mačči d nekk i d-yettaken Ṛṛuḥ Iqedsen. Dɣa wen-d-iniɣ ḥeqqa yiwen lameṛ. Ulac apastur di lqaɛa i izemren ad wen-d-ifk Ṛṛuḥ Iqedsen. Neɣ ak-yini, tiens, reçois le Saint-Esprit. Ṭṭef Ṛṛuḥ Iqedsen. Ṭṭef Ṛṛuḥ Iqedsen. Ulac wi izemren di lqaɛa ad k-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen. Ḥala yiwen. D Yasuɛ Lmasiḥ. Acu d-yenna Yeḥya Aɣeṭṭas? Nekk ad ken-sɣeḍseɣ deg waman. Win ara d-yasen zdat-i, ad ken-isseɣḍes s Ṛṛuḥ Iqedsen akked tmest. Yiwen ara d-yasen zdat n Yeḥya Aɣeṭṭas, ad ken-isseɣḍes s Ṛṛuḥ Iqedsen. Yiwen i yesseɣḍasen s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ulac win ara k-isɣeḍsen s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ṛṛuḥ Iqedsen d zzit zdaxel-ik yettunefk-d i wakken ad tettwaɛqaleḍ d akken keččini, kemmini, zdaxel n uxxam-ik, zdaxel n wul-ik, yemzel izimer, yemzel Lmasiḥ yellan d asfel. D tagi i d ccama, kečč ad k-yeɛqel Sidi Ṛebbi d akken kečč, kemm d ayla n Lmasiḥ. Lameɛna aytmaten, mačči d aya. Lmasiḥ asmi yeɣḍes, iɣ kečč ad tettuɣeḍseḍ i wakken ad tekkseḍ ddnubat. Iwa Lmasiḥ d acu n ddnub ara yekkes imi yettuɣḍes? Lmasiḥ ur yesɛi wara ddnub. Ayɣer yettuɣḍes? Twalam aytmaten, ayɣer i d-neqqar aytmaten, ḥala ma yella tbeddeḍ s Ṛṛuḥ Iqedsen i k-idehnen i wakken ad tbecreḍ ameslay n tidet, ma ulac ad tbecreḍ ameslay n lekdeb. Yernu Sidi Ṛebbi ad k-iḥaseb ɣef myal ameslay ara d-yeffɣen seg imi-k neɣ seg imi-m. Ma yella Yasuɛ Lmasiḥ yettuɣḍes, ayɣer yettuɣḍes? Walit aytmaten, deg ussan i yella Yacuɛa. Yacuɛa s lameṛ n Sidi Ṛebbi yekkes-d 12 n yedɣaɣen seg wasif n Lurdun. Nniɣ-d seg wasif n Lurdun. Yekkes-d 12 n yedɣaɣen, yerra deg umkan-nsen 12 n yedɣaɣen nniḍen ɣer s iḍarren n lmuqeddmin. C'est très important. Akk les mouvements ad ten-id-nessefhem di lawan-nsen. Yerra 12 n yedɣaɣen deg umkan n 12 nniḍen. Seg imaren alammi d ass-n i d-yusa Iliya. Iḍegger asɣar ɣer daxel n Lurdun. Iḍeqqer isɣaren ɣer daxel n Lurdun, ɣer nnahr n Lurdun, ɣer sasif n Lurdun. Seg imaren ay atmaten, asmi ad d-nwali 12 n yedɣaɣen, ilaq ad d-nwali asfel. Ilaq ad nwali asfel. Ma yella ur nwala ara asfel, meɛna-s mazal ur d-yelḥiq ara. Di lweqt n Yacuɛa yessers 12 n yiẓra, lmeɛna-s yebna adekkan. Lameɛna di lweqt n Ilya, yusa-d Ilya iḍeqqer isɣaren, laxaṭer adekkan ilaq-as isɣaren i wakken ad yali fell-as wesfel. Mmektit-d ay atmaten, d acu i yexdem Abṛaham asmi i d-yiwi mmi-s Isḥaq i wakken ad t-yezlu, iɛebba fell-as isɣaren. Ilaq idɣaɣen, adekkan, ilaq daɣen isɣaren bac ad yessali Isḥaq d asfel. Amin. Amin. Init-d ula d kenni amin, aytmaten, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek aṭas. Walit aytmaten, asmi i iḍegger Ilya isɣaren ɣer s asif n Lurdun, ulac di lanbeyya win i d-yusan ad d-immeslay ɣef usfel i ilaqen ad yemzel zdaxel n wasif n Lurdun. Armi d ass i d-yusa Yeḥya Aɣeṭṭas, iwala Lmasiḥ iteddu-d, lɣaci ttwalin amdan iɛedda-d iteddu-d, Yeḥya Aɣeṭṭas yettwali izimer n Yillu i d-yusan ad yerfed ddnub n ddunit. Meɛna-s d wagi i d izimer i d-yusan ad yali f udekkan-agi dagi zdaxel n wasif n Lurdun. Yella uɛalṭar, llan d idɣaɣen, llan yesɣaren, halleluya, llan yesɣaren i ilaqen ad yali fell-as wesfel, ilaq ad d-yas izimer, ilaq ad yili wesfel. Ɣef wayagi aytmaten, asmi yuli Lmasiḥ ɣef udekkan-nni, yella d izimer yuraden, yettuheggan akken ad yali ɣef udekkan ad yemzel. Wa ara t-id-iqabel? Anwa ara t-id-iqabel? Ḥaca igenni. Ala igenni aytmaten ad d-iqablen Lmasiḥ i yellan d izimer, i yellan d leslak. Ɣef wayagi ilaq igenni ad yefteḥ, ad d-yader tmest n ṣṣeḥ. Timest n ṣṣeḥ yellan d Ṛṛuḥ Iqedsen, ad d-tader ad teddem asfel-nni. Amen, amen. Ɣef wayagi i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi d akken d wagi i d mmi awḥid, deg-s i yella lferḥ-iw. D wagi i d asfel i yi-iɛeǧben, d wagi i d lmuḥraqa lɛali i walaɣ nekkini ad tt-kunsumiɣ, d wagi kan i yella lebɣi n Sidi Ṛebbi. D annect-agi kan i d asakrifis, i d asfel n tidet i yebɣa Sidi Ṛebbi ad ikunsumi. Ɣef wayagi Ṛṛuḥ Iqedsen yella am tmest i d-yudren i wakken ad d-ini aql-i qebleɣ asfel-agi, aql-i yeɛǧeb-iyi usfel-agi. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi i yeɣḍes Yasuɛ Lmasiḥ. Ur xelṭet ara timsal. Yasuɛ Lmasiḥ yeɣḍes ɣef lǧalt n temsal-agi. Ḥaǧa tis snat, Yasuɛ Lmasiḥ yeɣḍes laxaṭer aɣḍas d lmut akked ḥeggu. Mi ara tkecmeḍ deg waman d lmut, mi ara d-teffɣeḍ deg waman d ḥeggu. Yasuɛ Lmasiḥ mi yeɣḍes yella yeccaray-d ɣef wayen ara s-yeḍrun. Lmeɛna-s aql-i ad mmteɣ, ad meḍleɣ, ad d-ḥyuɣ. Ɣef wayagi aytmaten, uqbel ad tɣeḍseḍ, uqbel ad tmeḍleḍ, ilaq ad temmteḍ. Lmut aytmaten d ttuba, ilaq ad tubeḍ. Tafekka-inek ad temmet. Yeɛni lebɣi-ines, ccehwa-ines ilaq ad temmet. Ama temmuteḍ ara tɣeḍseḍ. La bêtise tameqqrant, l'erreur tameqqrant, ad tɣeḍseḍ mazal ur ttubeḍ ara. Ɣurwat ad txedmem annect-agi. Nwala aytmaten, nesseɣḍes atmaten, tisetmatin deg waman ur tuben ara. Ayen akk i sɛan d icudduten, lexyuḍ, leqyud, lerwaḥ imeɛfan ffɣen-d, manifestin-d di ddunit-nsen. Ad ttɛicen les combats imeqqranen. Axaṭer skaddben ɣef Sidi Ṛebbi, ur tuben ara, ur repentin ara, ur mmuten ara, bɣan ad ttekken di temsal n Sidi Ṛebbi di lbaṭel, mačči s tḥeqqit n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad ɣ-ibarek aṭas s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Mazal-aɣ ciṭuḥ n lweqt. Yasuɛ Lmasiḥ ihi mi yeɣḍes, yella yeccaray-d ɣef lmut-is akked ḥeggu-ines. Ɣef wayagi ula d nekkni, ma yella nemmut, yeɛni ma yella nemḍel, ntub, nemḍel, neḥya-d, aql-aneɣ ncubeh Lmasiḥ. D wagi d liman yellan daxel n wul. Umneɣ Lmasiḥ yemmut, nekk ad mmteɣ yid-s. Umneɣ d akken yeḥya-d, nekkin ad d-ḥyuɣ yid-s, akken ad idireɣ d ajdid. Asmi ara temmteḍ, nniɣ-d, aql-ak tuɣaleḍ d taḥbult tazedgant, d taḥbult ur yesɛin ara iɣes n temtunt. Asmi ara tiliḍ d taḥbult ur yesɛin ara iɣes n temtunt, ilaq Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-yas zdaxel-ik, ad tuɣaleḍ d taḥbult iɛerken s zzit. Tɛerkeḍ s zzit, tesɛiḍ Ṛṛuḥ Iqedsen zdaxel-ik. Gloire au Seigneur. Tesɛiḍ zzit di tudert-ik, tesɛiḍ Ṛṛuḥ Iqedsen zdaxel-ik. À part ayagi, Sidi Ṛebbi gar medden merra, yebɣa ad yesɛu iqeddacen, ad sen-yefk ddhana ifazen, ad sen-yefk aruccu n zzit. Aruccu-agi yellan d Ṛṛuḥ Iqedsen d zzyada, mačči d akadu. Ay atmaten, ḥesset-d, mačči d akadu i d aɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yerra-d ɣef tuyat-nneɣ ad neddem aṣenduq n lemɛahda yellan d aẓayan, ay atmaten. Leqdic mačči d ayen isehlen. Sidi Ṛebbi yiwi la jeunesse-nneɣ. Aql-aɣ ad d-nettmeslay, ad aɣ-tettwalim d imɣaren di temsal n Sidi Ṛebbi. Di tfekka ahat meẓẓiyit, lameɛna di temsal n Sidi Ṛebbi, ad wen-d-nettmeslay, ad s-teqqarem wagi d amɣar. Ay atmaten, Sidi Ṛebbi yekkes-aneɣ ccehwa-nni n ddunit. Sidi Ṛebbi yekkes-aneɣ leḥmeq-nni n ddunit, neɣ temẓi-nni n ddunit, yerra-aneɣ d imɣaren, yeccarji-d fell-aneɣ leqdic-igi-ines. D aṣenduq n lemɛahda i refden ɣef tuyat, la charge. Wagi d leqdic, ay atmaten. Ur ttɣawal ara ad tqedceḍ ma yella ur teṭṭifeḍ ara aruccu n zzit. Mačči zzit n tzemmurt, mačči zzit n lkuẓa, mačči zzit n ṭamubil, mačči zzit n lxerwaɛ, mačči zzit n l'organe, mačči zzit n lḥalazun. Aɛrus. Twalam, aytmaten, aṭas n zzit. Ɣur-wat a wen-kelxen, a wen-d-inin wagi d zzit n l'onction. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, ad aɣ-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Zzit d ayen ak-d-ifk Sidi Ṛebbi i leqdic. Ddhana ifazen, aruccu ara k-id-irucc Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Iqedsen, am akka i d-yuder ɣef Lmasiḥ, i wakken ad truḥeḍ ad tqedceḍ, i wakken ad tqableḍ les combats, imennuɣen, i wakken ad tqableḍ tizemmar n ṭṭlam, i wakken ad tqableḍ lehlakat, leɛtab, imeṭṭi, leḥzen, tasawent, takessart, akken i teḍra d gma-tneɣ Bulus. Sidi Ṛebbi ad ɣ-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Atah tiririt ɣef usteqsi igi amenzu, Ṛṛuḥ n Yillu i d-yersen ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Gma-tneɣ, weltma-tneɣ d-ifkan asteqsi-agi, Sidi Ṛebbi ad k-ibarek, ad kem-ibarek, laxaṭer tnefɛeḍ-aɣ, teǧǧiḍ-aɣ d akken s usteqsi-nwen, Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-imeslay, nekkni ad d-nmeslay i wegdud n Sidi Ṛebbi. Ila usteqsi n weltma-tneɣ i d-innan, Matta ixef wis 10, taṣeddart tis 36, ad t-id-nɣer. Aɛdaw n wemdan d at wexxam-is. 10, taṣeddart. Tis 36. Ddmet-iyi ay atmaten, qrib ad nessali. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, kra win iwalan, iwala ixuṣ neɣ d acu tesɛam d asteqsi, arut-aneɣ-d. Mazal yella wučči. Xaṭer win yeqqimen a ṭṭabla ad yečč, yettwaɛreḍ-d ad yečč, ma yella telluẓeḍ, mazal tebɣiḍ ad terwuḍ, tebɣiḍ ad ternuḍ, wagi d asteqsi, ay atmaten, awal Sidi Ṛebbi d lqut, ilaq ad ners-d ad nečč, nburek Sidi Ṛebbi, neḥmed Sidi Ṛebbi, nebɣa ihi ad nernu lmakla, wagi d isteqsiyen ad d-ternuḍ. Asmi ay d-tenniḍ rnu-d, tefkiḍ-iyi-d asteqsi, meɛna s ad-teqqareḍ rnu-yi-d ad ččeɣ. Amin, d ayen yessefraḥen. Walit ay atmaten, Matta ixef wis 10, taṣeddart tis 35. Usiɣ-d ad bḍuɣ gar mmi-s akked baba-s, gar yelli-s akked yemma-s, gar teslit, ur k-tenna ara akked wergaz-is. Ini-k taslit akked temɣart-is. Iɛdawen n wemdan d lɣaci n wexxam-is. Taɣawsa tamenzut, ad d-newwet ameslay-agi akken i t-id-yenna Lmasiḥ. Awal n Sidi Ṛebbi yessedma-yaɣ-d dakken keččini, kemmini yumnen, yezmer di twacult-ik, ladɣa ɣas d yemma-k i k-id-yesɛan, ɣas d weltma-k, ɣas ladɣa d baba-k, yezmer ad tesɛuḍ d aɛdaw, d aɛdaw-ik deg uxxam-ik. D aɛdaw-ik deg uxxam-ik. Ad d-newwet-itt akka i t-id-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Tura nekkni nebɣa ad nferfer, nebɣa ad nali ɣer temsal n ṛṛuḥ, ad d-nefhem anwa-t baba-k-igi ara yilin d aɛdaw-ik, anita-tt yemma-k-igi ara yilin d taɛdawt-ik, anwa-ten watmaten-ik neɣ leḥbab-ik ad yilin d iɛdawen-ik. Aytmaten, akken ma teẓram, di ddunit-nneɣ taqdimt, baba-tneɣ aqdim iḥekmen ddunit-igi isem-is Cciṭan. Baba-tneɣ aqdim d Cciṭan. Netta i d baba-tneɣ yuɣalen ass-agi s liman-nneɣ, imi numen, yuɣal d aɛdaw-nneɣ. Ihi Lmasiḥ yusa-d ad aɣ-yebḍu nekkni yid-s akk timsal yeɛnan baba-tneɣ aqdim Cciṭan. Mačči baba-k yellan deg uxxam. Sidi Ṛebbi ad t-ibarek, ad s-d-ifk lehna, ad t-id-yawi Sidi Ṛebbi ɣer leslak. Yemma-k taqdimt d ddunit. Yemma-m taqdimt d ddunit. Ɣef wigi ten ddunit d tayemmat, deg-s i d-nekker. Nekker-d nwala ddunit, neqqar-as acki-tt ddunit, nḥemmel ddunit, nenṭeḍ ɣer ddunit, d tayemmat. Anwa i iḥekmen tayemmat-igi? Anwa i iḥekmen ddunit-igi di lqaɛa-agi? D Ferɛun. Anwa i iḥekmen lqaɛa-agi, tayemmat-agi? D argaz-is yellan d Cciṭan. Cciṭan d ababat. Ddunit d tayemmat. Arraw n ddunit ass-agi, d anwa-ten? D arraw n Cciṭan. Wigad yugin imɛuṣa, wigad yugin ad amnen s wawal n Sidi Ṛebbi, s wawal n tidet. Amin. Amin. Ma d atmaten, tisetmatin, wigi akka d leḥbab iqdimen, wigi i d lerwaḥ imeɛfan, iqeddacen n ṭṭlam, iseḥḥaren, muceɛwidin, imdukal, ṣḥab rruqyat, wigi akk yellan d iḥbiben iqdimen, wigi d iqeddacen n ṭṭlam i yellan di tudert-ik, di ddunit-im taqdimt, wigi ad sen-tbecreḍ awal n Sidi Ṛebbi, ma ugin ad qeblen, eǧǧ-iten, Lmasiḥ yusa-d ad k-yebḍu yid-sen. Lerwaḥ imeɛfan, lecɣal n ṭṭlam, lekdeb, zzna, lexdeɛ, ayen akk yecban timsal n ṭṭlam, ayen akk i teslem, ayen akk i tessnem ula d kenni, ayagi akk d leḥbab iqdimen. Wigad ara k-yawin ɣer ssekran, wigad ara k-yawin ɣer zzna, ɣer ttberna, wigad ara k-yawin ɣer temsal n ṭṭlam, ad k-yawin ɣer lekdeb, ad k-yawin ɣer lexdeɛ, ɣer tukerḍa, ɣer ṭṭlam, ɣer simennuɣen, ɣer teɛdawit, ɣer ciqaq, nnifaq, ad k-yawi ad tenɣeḍ wigad-nni d irfiqen-ik iqdimen, wigad-nni Lmasiḥ yusa-d ad k-yebḍu keččini yid-sen. Laxaṭer tafat akked ṭṭlam ur ttdukkulen ara. Sidi Ṛebbi s timmad-is di laṣel n ddunit yenna-d dakken Illu yefreq ṭṭlam akked tafat, isemma i tafat ass, isemma i ṭṭlam iḍ. Sidi Ṛebbi ur ixelleḍ ara snat n temsal. Ma tebɣiḍ ad teṭṭfeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen, ilaq ad twexxreḍ i ṭṭlam, ad tiliḍ d arekti ur yesɛin ara iɣes n temtunt, i wakken ad k-yeɛrek s zzit, i wakken ad iwqem deg-k zzit yellan d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ladɣa ma yella telliḍ d arekti yellan mebla iɣes n temtunt, yerna tesɛiḍ Ṛṛuḥ Iqedsen, Sidi Ṛebbi yessen-ik, yessen-ik, yessen-ik mliḥ. Netta k-yeẓran belli tzemreḍ ad teddmeḍ leɛtab, tzemreḍ ad teddmeḍ la charge-agi, ad d-yerr fell-ak aruccu-agi, aruccu n Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ad tqedceḍ i Sidi Ṛebbi akked wegdud. Ini-k, amdan ad yesɛu ihi iɛdawen n uxxam-is. I uxxam ihi d acu? Axxam aytmaten d le monde-igi nella akka. Le monde-igi i deg nella akka, wagi d axxam. Walit aytmaten d acu d-tenna tseddart deg Uhellil 104, Ahellil 104, taseddart tis 5. Ad wen-d-fkeɣ yiwet n lbaḍna aytmaten ad twehmem. Gloire au Seigneur Jésus. Ahellil 104, taseddart tis 5. Ad tt-id-ɣreɣ. Ireṣṣa ddunit ɣef lsisan-is i dayem, d lmuḥal ad tenhez. Sidi Ṛebbi yeqqar, surfet-iyi, Sidi Ṛebbi yessers ddunit-igi ɣef lsisan. Acu yettrusun ɣef lsisan ay atmaten? D axxam. Axxam i yettrusun ɣef lsisan. Ɣef wayagi ddunit-igi tettwalim akka ay atmaten d axxam. Acu kan, imdanen ugin ad msefhamen. D axxam, lameɛna axxam-igi aytmaten aṭas n lehmum deg-s. Axxam-igi ugin ad ḥesben iman-nsen d atmaten, ḥemmlen imennuɣen. Ayagi aytmaten i d-yettɛawad Sidi Ṛebbi, yettawi, yettaǧǧa-t, yessemmeḥ Sidi Ṛebbi ad yeḍru deg yexxamen, yesɛa ssebba. Ɣef wayagi ad d-tafeḍ même deg uxxam-ik, deg uxxam-nwen, ad d-tafeḍ ttekkaren ibaga, ad d-tafeḍ gma-k yewwet gma-k, weltma-k, lehmum-agi aytmaten d ayen, ladɣa, d ayen kan tettwaliḍ zdat n uxxam-ik, zdaxel n uxxam-ik, d ayen tettwaliḍ zdat wallen-ik, ladɣa di berra deg uxxam-agi ameqqran amuqqar n ddunit, d atmaten, d leḥbab, wigi akk aytmaten i ɣef d-yettmeslay Sidi Ṛebbi d akken axxam-agi, ddunit-agi, deg-s nesɛa leḥbab, nesɛa tawacult, nesɛa imawlan. Zik imawlan-nneɣ yella d cciṭan akked ddunit. Deg uxxam-agi, Nesɛa leḥbab, leḥbab n ṭṭlam, wigad i d aɣ-yettawin ɣer wayen n diri. Lameɛna tura, ay atmaten, Sidi Ṛebbi yiwi-aneɣ-d ɣer liman, ɣer s ayen yelhan, i wakken ad nwexxer i ṭṭlam, ad nenṭeḍ ɣer tafat. Nekkni d tarwa n tafat, mačči d tarwa n ṭṭlam. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Gma-tneɣ Yasin yefka-d asteqsi ɣef Matta ixef wis 17, taseddart tamenzut, ad nɣer. Wagi i d asteqsi wis tlata i ɣef ara d-nerr. Aql-i di Linǧil akken i t-id-yura Matta, dɣa ad d-ldiɣ snat n tacciwin iqeddacen, ɣurwat a wen-d-nsel ad teqqarem Linǧil n Matta. Laxaṭer Linǧil, ay atmaten, n Lmasiḥ. Lmasiḥ s timmad-is i d Linǧil. Lmasiḥ ur d-yusa ara inehher-d yid-s taktabt, a wen-iniɣ d taktabt i d-iwwiɣ sɣur Ṛebbi. D lekdeb wannect-agi. Lmasiḥ netta s timmad-is i d lexbar n ṣṣeḥ, i d lexbar n Linǧil, lexbar yessefraḥen, i d-yusan ɣer ddunit, akken kra win ad t-yeslen, kra win ad t-iqeblen, atan yeqbel lferḥ-agi ad d-yas ar tudert-is. Lexbar-agi iqbel-it, ad t-iɛac, ad t-yedder, ad t-yidir sya ar zdat. Matta ixef wis 17. Donc, nenna-d asmi ad d-nini Linǧil n Matta, mačči d Linǧil n Matta, d Linǧil n Lmasiḥ, lameɛna yura-t-id Matta. Ad nuɣal ad wen-d-nmeslay ɣef wayagi. Ad d-ɣreɣ s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Matta ixef wis 17, taseddart tamenzut. Setta n wussan mbeɛd, Yasuɛ yeddem Buṭrus, Yeɛqub akked gma-s Yuḥenna. Tlata. Yella usefhem ayɣer. Yesɛa aytmaten 12. Lmasiḥ yeǧǧa akk wiyaḍ, yeddem-d kan tlata. Ad t-id-nessefhem tikkelt nniḍen. Fket-aɣ-t-id d asteqsi, a wen-d-nerr fell-as. Dɣa yewwi-ten ɣer yiwen n wedrar ɛlay, mačči ukessar. Yewwi-ten s adrar ɛlay. Ɛezlen iman-nsen, tembeddal ṣṣifa-s zdat-sen. Udem-is yettfeǧǧiǧ am yiṭij, llebsa-s tuɣal d tamellalt am tafat. Musa akked Ilya ḍehren-asen-d, hedren akked Yasuɛ. Dagi ad d-nemmeslay ɣef tlata tseddarin-agi. Wala aytmaten, di tbibilt s tefransist yenna-d la transfiguration. Asmi ara ad d-nemmeslay aytmaten ɣef la transfiguration, neɣ ad d-nemmeslay ɣef ubeddel-igi, aṭas ibeddlen i yellan. Aṭas ibeddlen i yellan. Zemreɣ ad d-ddmeɣ yiwet n tseddart. Ilaq aytmaten ad d-nsemḥes, asteqsi-agi n gma-tneɣ Yasin igerrez mliḥ, mazal-aɣ 7 dqayeq. Taseddart tis 7. Ihellilen 84, taseddart tis 7. Walit aytmaten. Ad bduɣ si tseddart tis 6, ɛla ḥsab taseddart-agi d-yuran dagi. Mi ara zegren i yeɣẓer n Baka, ittuɣal d amkan yeččuren d leɛwanṣer. Ula d ageffur yettaččar-itt s lbarakat, tteddun tiɣilt tekkat-iten i tayeḍ, i wakken ad bedden zdat n Yillu di Ṣiyun. Zdat n Yillu di Ṣiyun. Lameɛna walit d acu i d-yenna s tefransist. Lorsqu'ils traversèrent, ou bien ils traversent la vallée de Baca, ils, nutni, ils la transforment en un lieu plein de sources. Asmi ara ɛeddin deg yeɣẓer-agi n Baka, ini-ak ad t-beddlen, ad t-rren zdaxel, ad t-rren d leɛwanṣer yettazzal. Donc, yella leqdic ara yettwaxedmen ɣer daxel. Yella ubeddel n daxel, a gma Yasin, la transformation. La transformation tettwaxdam ɣer daxel. Ini-ak, ili-ken tbeddlem deg uxemmem-nwen, l'intelligence-nwen. Ça se passe à l'intérieur. Iḍerru wannect-agi, aytmaten, ɣer daxel. Abeddel, la transformation, yettwaxdam ɣer daxel. Abeddel n ṛṛuḥ, abeddel n yixemmimen. D acu i yettbeddilen ayagi? Ḥala awal n Sidi Ṛebbi. Asmi ara tselleḍ i uselmed n Sidi Ṛebbi, ad yettbeddil, ad iḍegger ixemmimen iqdimen, ad k-itransformi wawal n Sidi Ṛebbi si zdaxel. Ad tuɣaleḍ d iɣẓer, lameɛna yettazzalen d leɛwanṣer n waman. La transformation tḍerru-d si zdaxel. Ay atmaten, aṭas i iɛudden belli ad ṭṭfen abeddel-igi i d-yettmeslay di tira-agi n Matta 17, lameɛna ɣer daxel ur beddlen ara. Ilaq, ay atmaten, abeddel ad yebdu si zdaxel, mačči si ṣṣberra. La transformation tezwar la transfiguration. La transfiguration ad tbeddleḍ d amdan nniḍen, ad tcerqeḍ d ayen nniḍen, mačči akk d kečč. Zik ssnen-k tettzeɛɛifeḍ, ad d-temmeslayeḍ cwiṭ, ad tiklaṭiḍ. Lameɛna, ad s-inin d wagi i yuɣalen akka. Tbeddleḍ. Il y a une transformation si zdaxel. Mais ma yella tṣenɛeḍ-d s iwsawen, ɣer daxel ur tbeddleḍ ara. D lekdeb. Tkellxeḍ iman-ik, mačči d la transfiguration tagi, d akellex i tkellxeḍ iman-ik. Abeddel si zdaxel, ay atmaten. Aman ttubeddel si zdaxel. Ayen illan akken ibeddel si zdaxel, ad d-iban ɣer berra, d ayen mellulen, d ayen icebḥen. Tfehmem d acu i d-yeqqar Yasuɛ Lmasiḥ sufella d iẓekwan? Aẓekka d amal. Sufella d iẓekwan. Mi ɣer daxel d les cadavres, ɣer daxel d iɣessan kan, ulac tudert, ulac la vie, il y a pas de mouvement, ulac aḥruket. Tagi, aytmaten, ɣer daxel, ur ilaq ara ad nili kan d iɣessan. Ilaq d iɣessan yesɛan tudert. Aql-aneɣ nesɛa tudert. Ɣer daxel yella uxeddim i yexdem Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi zdaxel ibeddel-aneɣ. Zdaxel yeqdec wawal n Sidi Ṛebbi. Ayagi ad d-yefk ɣer berra. D akken ad tceɛleḍ. Ṭṭbiɛa-inek ad tbeddel. Tikli-inek ad tbeddel. Même llebsa-inek ilaq ad tkonvirti. Ay atmaten. Asmi ad d-nettmeslay, aytmaten, yeččur wul, nebɣa ad nemmeslay ɣef aṭas n temsal. Fket-aɣ-d isteqsiyen ad d-nerr fell-asen. Même llebsa-inek ilaq ad tkonvirti, a gma, a weltma. La transformation, la transfiguration. Ar daxel ad tbeddleḍ, ɣer berra ad tbeddleḍ. Yasuɛ Lmasiḥ, twalam, yemmeslay-d, yenna-ak ichanji. Yella daɣen le changement. Le changement di Tira Iqedsen ibeddel aman, yerra-ten d ccrab. Abeddel, llan d aman, ibeddel-asen akk la formule, uɣalen d ccrab. Wagi daɣen c'est un changement. S umata, tbeddleḍ si zdaxel, tbeddleḍ si berra. Ma nemmeslay-d ɣef la transformation, ad d-nettmeslay ɣef wayen yeɛnan zdaxel. Akken i d-nefka, mazal llan les témoins nniḍen di Tira Iqedsen, ccuhud-agi akk n tseddarin. Abeddel yettmeslay-d ɣef wayen yellan ɣer daxel. La transformation. Asma tkonvertiḍ. Wala ma tettruḍ, txedmeḍ ddnub, tettruḍ. Ɣer daxel ur ttubeḍ ara. Xaṭi. Wala ma truḍ, ad kfun imeṭṭawen-nni, azekka ad tuɣaleḍ ɣer ddnub-nni. Laxaṭer ulac la transformation zdaxel. Mais ma yella ubeddel si zdaxel, yella wayen ay iḍerrun ɣer berra, qqaren-as la transfiguration. S teqbaylit yenna-d abeddel. Mi nekk ad d-iniɣ abeddel ɣer umdan nniḍen. Abeddel ɣer ccbiha nniḍen. Akka i zemreɣ ad t-id-terǧmeɣ nekkini. Abeddel ɣer wayen nniḍen. Ad tuɣaleḍ mačči akk d kečč, d wayeḍ-nni. Twalam ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi asmi d-ires ɣef Cawul. Asmi t-yeceggeɛ baba-s, yemlal-d nnbi Samuel, yuɣal yers-d fell-as Ṛṛuḥ Iqedsen, yembeddal d wayeḍ-nni akkit. Wagi d la transfiguration. Wagi d abeddel n ṣṣeḥ. Wagi d abeddel n ṣṣeḥ. La transfiguration d ayen iḍerrun d ɣer berra. Ɣef wagi Yasuɛ Lmasiḥ yebɣa ad d-ibeggen dakken ukessar yezmer ad k-teḍru la transformation. Ad tettidireḍ di lqaɛa, ha-tt s lmeǧhud-inek akked lemɛawna n Sidi Ṛebbi ad yili ubeddel si zdaxel-ik, axaṭer ad tesleḍ aselmed n wawal Sidi Ṛebbi. Mais asmi ara k-yeddem Yasuɛ Lmasiḥ d asawen. Twalam yiwi-d inelmaden seg ukessar d asawen s adrar. Ad tɛiceḍ timsal nniḍen. Isem-is la transfiguration. D abeddel. Ayagi, aytmaten, di lqaɛa melmi ara yeḍru, ass-n ara ibeddel Yasuɛ Lmasiḥ tafekka-agi-nneɣ, ad nels tafekka n lɛaḍima, ad nali ɣer s adrar. Akken ad nali ɣer s adrar yellan d igenni. Wagi i d abeddel, la transfiguration. Lameɛna ur yezwar ara wannect-agi. Ayen yezwaren tura ay atmaten, ladɣa gma-tneɣ Yasin, ayen yezwaren tura c'est la transformation. Abeddel n daxel ay atmaten, ay imeɛzuzen, a tarwa n Sidi Ṛebbi. Efk iman-ik, efk iman-ik la chance. Ay atmaten, weɛdeɣ-ken ad d-mmeslayeɣ ɣef iseḥḥaren, ad wen-d-iniɣ d acu, amek i qeddcen ay atmaten di temdint. Amek i qeddcen ay atmaten di temdinin, ad twehmem. Amek i d-ttawḍen ɣer yexxamen-nwen, ɣer yexxamen-nwen, walu kan ad tili d amasiḥi, d tamasiḥit, d yelli-s d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Qeddcen yewɛer mliḥ, ad d-iniɣ ad tagadem. Di lawan-is ad d-uɣaleɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef iseḥḥaren-agi, weɛdeɣ-ken ay atmaten. Cfiɣ mliḥ wayen i weɛdeɣ d aselmed, ad t-id-xedmeɣ, ad d-aliɣ ad d-slemdeɣ akk ɣef wayagi. Kra n win, kra n tin ivizitin deg-wen, iseḥḥaren, fkan-awen-d ncari, fkan-awen-d leḥruz, tɛellqem-ten neɣ teẓẓam-ten neɣ tneṭlem-ten neɣ teswam-ten neɣ tdewcem deg-sen, nadit-d fell-i, ur ttsetḥit ara. Ay atmaten, ḥaca tufsin ara tefsim ad tettubarkem di ddunit-nwen. Ahat mazal ur tezwiǧ ara ɣef ddemma n uḥeckul-nni. Ahat aṭas n temsal ad d-nmeslay ay atmaten. Nadit-d fell-aneɣ, iburek-aneɣ Sidi Ṛebbi akken ad tettubarkem. Ḥadret-aneɣ, Sidi Ṛebbi ad ken-iḥader. La grâce, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-tili fell-awen. Ma yella tḍeqqrem ay atmaten, tselmem-aɣ, yefka-aneɣ Sidi Ṛebbi leqdic, tugim ad aɣ-tɛawnem ad nexdem leqdic-agi i d aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad k-ibarek, ad kem-ibarek anda i telliḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tazmert n Sidi Ṛebbi ad d-tres fell-ak, fell-ak. Kemm i itebɛen aselmed-agi tfehmeḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-innal Sidi Ṛebbi, tazmert-nni-ines ad d-ters fell-ak, fell-am. Ad tiliḍ am urekti-agi yellan mebla iɣes n temtunt. Ad tiliḍ am urekti yesɛan iɛeǧnen s zzit, s Ṛṛuḥ Iqedsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi i k-yextaren ahat ad tiliḍ d aqeddac. Sidi Ṛebbi ad k-id-irucc s ddhana n zzit ifazen, Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yekkan seg igenwan, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad berrḥeɣ di tudert-ik ḥellu, di tudert-im ḥellu, ad cireɣ di tudert-ik, di tudert-im aserreḥ si myal ddnub, si myal tamsalt n ṭṭlam n ddnub, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad tiliḍ d ilelli, ad tqedceḍ ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, s yisem imqeddes n Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-d amin, ayagi ad nekmal s ttaḥqiq di tudert-ik, di tudert-im. Ad wen-fkeɣ ttiɛad i ddurt i d-iteddun, ma yella tesɛam isteqsiyen, ad aɣ-twalim i tikkelt nniḍen. Lehna n Lmasiḥ ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Shalom à tous.